أحسن خذوا المعهد هو يطلب الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك لعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. الحمد لله على كل حال، الحمد لله في كل الاحوال، الحمد لله على كل حال مر وحال ماض وحال. الحمد لله على نعمه الاسلام وحبابها من نعمه. بعد تحيه الاسلام، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تشرفنا أن نثني يعني ليس من الثناء إنما من الثاني، أن نثني الزيارة مرة أخرى، نجعلها بدل ما كانت زيارة واحدة لهذا المعهد المبارك زيارة أخرى. نتشرف بأن نثني هذه الزيارة. السادة الأعطاس حفظهم الله تعالى ورعاهم ويجعلهم إن شاء الله أعلاما للهدى وعلوما للتقوى مثل ما كان أجدادهم وأسلافهم آمين. وأن يضع البركة في هذا المعهد وفي الحاضرين وفي المجالس التي تعقد فيه وفي الدروس التي تتلقى فيه. آمين اللهم آمين. وبعد، ما شاء الله تبارك الله، لا شك أن الاجتماع على طاعة الله وعلى طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى كلام السلف رضي الله عنهم هو من أفضل الأشياء التي يتسلى بها الإنسان في حياته، خصوصا في زمن الفتنة وفي زمن الغفلة، فيقتطف من زمنه ما يستطيع أن يقتطف بأن يسخر بعض وقته للتعليم، للعلم، للذكر، الحضرة، المولد، بالختم، الصلاة على النبي، قراءة القرآن. كل هذه الأشياء عندما يعملها الإنسان إنما يهون على نفسه من مصائب الدهر ومن مشكلات الزمان، لأن هذا زماننا زمن فتنة وزمن كدر. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau menyebutkan betapa mulianya bahagia saya bisa berkunjung yang kedua kalinya di pondok ini kepada kalian semuanya, dan beliau mengatakan alhamdulillah pada waktu yang seperti ini kita merasa menjadi hiburan kita tatkala kita bisa mendengarkan kalam-kalam salaf, ketika kita bisa meluangkan waktu kita, menundukkan waktu kita untuk diisi dengan zikir, dengan berkumpul, dengan ta'lim yang seperti ini, yang kita sekarang hidup pada zaman, pada masa-masa yang penuh dengan keguncangan. لذلك عندما سئل سيدنا الإمام الحداد رضي الله عنه كيف نعرف الوقت والزمن، نعرف أن هذا مثلا العصر أو هذا زمن خير أو هذا زمن شر. يقول لك مثلا زمن سيدنا الفقيه المقدم زمن خير، كل الناس فيه أخيار. زمن سيدنا عبد الرحمن السقاف، زمن سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، زمن سيدنا الشيخ عمر بن الخطاب، زمن سيدنا سلطان الملا. هذه أزمانهم كلها أزمان خير. فلما سئل الإمام الحداد كيف نعرف أن زماننا هذا زمن خير أو زمن شر، فقال انظروا إلى ما يغلب عليه، فإن كان يغلب على زمن الشر فهو زمن شر، وإن كان يغلب على هذا الزمن الخير فهو زمن خير. وقال الإمام الحداد وزمننا، أي زمن الإمام الحداد هذا زمن شر. قال رضي الله عنه فكيف أزماننا نحن الآن التي هي يعني أسوأ بكثير من أزمان سلفنا رضي الله عنهم. Kemudian suatu hari ditanyakan kepada Imam Al-Haddad, bagaimana cara kita mengetahui zaman kita sekarang termasuk zaman yang baik atau zaman yang buruk. Tidak perlu dipungkiri lagi, kita tahu, kita yakin bahwasanya zamannya Al-Faqih Al-Muqaddam adalah zaman yang baik. Zamannya Sayyidina Segaf, zaman yang baik. Zamannya Sayyidina Al-Muqtar, zaman yang baik. Zamannya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, zaman yang baik. Zamannya Sayyidina Sultan Al-Mala, zaman yang baik. Kemudian bagaimana cara mengetahui bahwa zaman kita ini sebenarnya zaman yang baik atau zaman yang buruk? Kata Imam Al-Haddad, untuk mengetahuinya ketika keburukan ini mengalahkan kebaikan, maka kita sedang dalam hidup pada zaman yang buruk. Kalau kebaikan ini mengalahkan keburukan, maka kita sedang hidup pada zaman yang baik. Dan kata Imam Al-Haddad, zaman sekarang kita, zaman Imam Al-Haddad adalah zaman yang buruk, karena keburukan mengalahkan kebaikan. Kalau zamannya Imam Al-Haddad termasuk zaman yang buruk, lalu bagaimana dengan keadaan zaman kita sekarang ini?
لذلك في زمن سيدنا عمر بن الخطاب حاول أحد الملوك والسلاطين أن يغزو تريم. كيف يغزو تريم؟ يعني يهجم على تريم. جاء سلطان عنده جيش، عنده فلوس، عنده جنود، يريد أن يسيطر على تريم بالسيف زمن سيدنا الشيخ عمر بن الخطاب، فلم يستطع الدخول إلى تريم. لماذا لم يستطع الدخول إلى تريم؟ هل في تريم مدافع، طائرات، أسلحة، جنود؟ ما في تريم. ما في تريم سيدنا بن الخطاب إلا العابدين، إلا السائحين، إلا الصائمين، لا يوجد إلا الطائعين، الزاهدين، الفقراء، المساكين، والعلماء الصالحين فقط. فلما حاول هذا السلطان الدخول إلى تريم لم يستطع لغلبة الأنوار على هذه البلاد ولوجود الصالحين فيها. Dulu pada zamannya Sayyidina Umar Al-Mukhtar, ada kerajaan ingin menguasai atau menjajah supaya Tarim masuk dalam daerah kekuasaannya. Sehingga Tarim, kota ilmu itu sejak zaman dulu tidak bisa dikuasai, dikalahkan, diatur oleh negara. Sehingga pada zaman Sayyidina Umar Al-Mukhtar, berbagai kerajaan-kerajaan ini kepingin untuk mengalahkan dan terus berusaha. Tapi tidak ada yang mungkin, tidak ada yang mampu untuk menjadikan Tarim adalah daerah kekuasaannya. Pada zamannya Sayyidina Umar Al-Mukhtar, apakah di Tarim ada benteng-benteng? Apakah mereka persenjataannya orang-orang Tarim lengkap? Apakah orang Tarim punya tentara, pasukan-pasukan khusus untuk perang? Kata beliau, tidak ada di Tarim. Di Tarim hanya ada orang fakir miskin, orang nggak punya apa-apa, orang yang rajin beribadah, minal abidin as-saihin, orang yang suka puasa, orang yang suka untuk menyendiri, orang yang semuanya isinya beribadah, berzikir, belajar. Tapi kerajaan-kerajaan itu tidak ada yang mampu untuk memasuki Tarim. Kenapa? Karena apa? Karena saking besarnya cahayanya Sayyidina Umar Mukhtar, sehingga tidak dapat dikalahkan, tidak dapat dimasuki oleh kerajaan-kerajaan lain. إذا حماية البلاد والعباد بالصالحين ليست بالأسلحة ولا بالرشاشات وليست بالسكاكين وليست بالسيوف وليست بالجيوش، إنما تحمى البلدان ويحميها الله سبحانه وتعالى بالطاعة والتقوى والصلاح. Sehingga apa? Benteng pertahanan satu negara. Kata beliau, pertahanan itu tidak lengkapnya senjata kita. Tidak lengkapnya kita punya senjata, pistol mungkin, atau bom, atau benteng yang lainnya, tidak. Tapi benteng satu negara adalah wujudnya orang-orang yang soleh, para ulama-ulama. Itu adalah himayatul bilad. Sehingga negara itu akan terus aman, tentram kalau di dalamnya ada ketaatan, ada ketakwaan, wassalah, dan ada kesolihan, perilaku yang baik. خصوصا إذا كانوا هؤلاء الصالحين أو الصالحات من أهل النبي صلى الله عليه وسلم. الآن السيد الشريف عندما يكون صالح، عالم، مستقيم، تقي، يخاف الله، هذا يكون رتبته عالية جدا لأنه جمع بين الفضيلتين، فضيلة النسب وفضيلة التقوى. فضيلة النسب وفضيلة التقوى. وفضيلة النسب لا تنفع إلا بالتقوى. فإذا جمع الشخص من أهل البيت هذين الشيئين فمعناه أن هذا سيكون أمان لأهل بيته، أمان لأهل قريته، أمان لأهل بلده، إصداقا أو مصداقا لكلامه عليه الصلاة والسلام: أهل بيتي أمان لأهل الأرض كالنجوم أمان لأهل السماء. أهل البيت أمان لأهل الأرض، بس بشرط أن يكونوا أهل التقوى. Apalagi ketika negeri itu ada ahli bait, keturunan dzurriyyahnya Rasulullah, maka akan semakin aman. Dan dzurriyyah ini ketika mereka orang yang alim, punya ilmu, orang yang bertakwa, orang yang soleh, orang yang menjaga ibadahnya, zikirnya, orang yang mustaqim, orang yang istiqomah, maka negeri itu pasti akan aman ketika ada sayyid yang seperti itu. Kenapa semakin kuat? Karena sayyid tersebut telah mengumpulkan dua keamanan, yaitu satu, keamanan sebab ada ketakwaan, kesolehan, dan keamanan sebab dia adalah keturunannya Rasulullah karena nasabnya. Dan nasab tidak akan berarti tidak memberikan faedah kalau tidak disertai dengan ketakwaan. Sehingga dua-duanya ini kumpul pada satu orang, maka keamanan itu adalah sangat kuat di situ.
Sehingga Sayyid ini adalah keamanan bagi mereka penduduk di bumi, sebagaimana bintang-bintang adalah keamanan untuk mereka penduduk di langit. Dan ketika ada Sayyid ada pada satu desa, maka desa itu pasti akan aman. Ada pada satu kota akan aman. Pada satu negeri akan aman. أهل بيت المصطفى الطهري هم أمام الأرض الذكري شبهوا بالأنجم الزهري مثل ما قد جاء في السنن. هذا كلام سيدنا الإمام الحكم. إذن هذه المعاهد والجلوس مع أهل البيت هو عبارة عن إنتاج للصالحين. أنت تنتج ناس صالحين عندما تفتح معهد، والمعهد هذا على تقوى، على نيات صالحة، على سند ما شاء الله الحبايب ومن الحبايب أهل المعهد هذا العطاس، على سند إلى جدهم الحبيب عمر بن عبد الرحمن إلى النبي صلى الله عليه وسلم، معنى أن هذا المعهد سيكون مصنع لإنتاج الصالحين والعلماء. وإذا زاد الإنتاج انتشروا في البلاد، وإذا انتشروا في البلاد ذهب الجهل وذهب الظلام وجاء النور وحل الأمان. Disebutkan bahwa Ahlul Bait ini adalah keamanan para penduduk di bumi, sebagaimana kalau ada bencana akan aman ditahan oleh mereka Ahlul Bait. Bait yang dibaca beliau tadi itu adalah kalam dari Imam Al-Haddad. Bahwasanya disebutkan pondok itu sebenarnya adalah pabrik yang memproduksi orang-orang yang soleh. Orang soleh kalau semakin banyak diproduksi oleh pondok, maka mereka akan menyebar di seluruh pojok-pojok negara ini. Ketika orang-orang alim, orang soleh sudah menyebar ke seluruh negeri, maka kebodohan akan terangkat dari negeri tersebut. Kalau kebodohan sudah terangkat, semuanya diisi dengan ilmu kesolehan, maka tentu keamanan akan kita dapatkan dalam negeri tersebut. مرة من المرات حصلت أمطار شديدة في حضرموت في سيئون بالخصوص، والأمطار في اليمن نادرة الوقوع، ليس مثل إندونيسيا كل ساعة ما شاء الله مطر، كل ساعة مطر، كل ساعة مطر. لكن في حضرموت لو استمرت المطر 5 ساعات 6 ساعات البيوت تسقط تذوب مثل ما يذوب الثلج لأنها من التراب. Pada satu hari di Hadramaut ada hujan lebat, khususnya itu terjadi di kota kota Sewun. Di kota Sewun ada hujan yang sangat lebat. Jarang sekali terjadi hujan sangat lebat di Hadramaut. Tidak seperti di Indonesia, setiap 1 jam ada hujan, 1 jam ada hujan. Kalau itu terjadi di Hadramaut, hujan yang sering seperti itu, maka rumah-rumah di Hadramaut akan meleleh seperti salju yang meleleh karena kepanasan. فامتدت الأمطار في سيئون إلى وقت كثير، زادت الأمطار في سيئون حتى خاف أهل سيئون من أن تغرق البلاد وتأتي السيول وتهدم البيوت وتقتل الناس. فجاء بعض الناس إلى الحبيب الولي الصالح العالم العلامة العارف بالله الحبيب محسن بن علوي السقاف، عالم ولي كبير من الزاهدين. يا حبيب صواعق، يا حبيب برك، يا حبيب أمطار، نريد الفرج من الله، نريد هذا المطر أن تتوقف، نخاف أن تهدم البيوت. يشتكون إلى هذا الحبيب. Kemudian hujan itu terjadi di kota Sewun, sangat lebat sekali. Mereka para penduduk Sewun khawatir kalau kota mereka ditenggelamkan, tenggelam kota mereka. Mereka khawatir kalau mereka akan mati semua karena hujan ini bisa membunuh banyak orang kalau hujan lebat seperti itu. Sehingga penduduk Sewun mendatangi istighotsah, mencari pertolongan, mendatangi Habib Muhsin bin Alwi Asgaf, seorang habib, seorang wali, orang besar, ulama besar. Didatangi mereka penduduk Sewun, Habib, tolong ini bagaimana? Hujan seperti ini. Kita minta doanya Habib, bagaimana solusinya hujan selebat ini? قال لهم الحبيب محسن هل الليلة يبيت في سيئون الحبيب حسن بن صالح البحر، الولي كبيرة في حرب السودان، بن حسن بن صالح، لا إله إلا الله بحر نور، لا إله إلا الله لا تكن لي يا صمد يا منان. هذا يستغيثون به حسن بن صالح. فقال له المحبين، قال الحبيب محسن بن علي نعم يا سيدي الحبيب حسن موجود المتزوج في سيئون. قال اذهبوا إلى بيوتكم لا تخافون من الغرق ولا من المصائب، ما دام حسن بن صالح في سيئون أمان أهل سيئون. Kemudian Habib Muhsin bin Ali Asgaf beliau menjawab,
apakah malam ini waktu gilirannya Habib Hasan bin Soleh di istrinya yang ada di Sewun? Kata mereka penduduk Sewun, iya, malam ini gilirannya beliau tinggal di kota Sewun. Sudah, kalau beliau tinggal di kota Sewun, jangan khawatir, tidurlah kalian, jangan nyenyak, kembalilah pulang ke rumah kalian masing-masing. Selagi kota itu didatangi, ada menginap di situ Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar, tidak mungkin Allah menurunkan musibah di dalam kota Sewun. Dan Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar ini yang kita pakai istighotsah. Mereka orang-orang membaca Hadrah Basaudan itu juga istighotsah, minta pertolongan lewat Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. نرجع إلى أول الكلمة، انتبهوا للكلمة. نرجع إلى أول الكلمة. سيدنا الشيخ عمر بن الخطاب وقصته مع من؟ مع السلطان الذي يريد أن يغزو إلى تريم. جاء السلطان وعنده جيش كبير يريد أن يدخل إلى تريم، فلما كان على أطراف تريم، في أطراف تريم في منطقة كبيرة واسعة تسمى باج الحبان، منطقة واسعة. توقف السلطان لأجل يستعد للهجوم على تريم، يريد أن يهجم على تريم ويأخذها بالقوة. Kita kembali kepada kisah yang awal, yaitu kisah Sayyidina Umar Al-Muhtar. Ketika kerajaan itu pengen menguasai kota Tarim, dan kerajaan ini pasukannya sudah sampai di depan pintu gerbangnya Tarim, yaitu di daerah yang bernama Bajal Haban, mereka sudah siap untuk masuk ke kota Tarim. فعلم سيدنا الشيخ عمر المحضار أن هناك جيش يتهيأ ويتجهز لدخول إلى تريم بالقوة، فاستدعى سيدنا الشيخ عمر المحضار بن عبد الرحمن السردار، استدعى خادمه وقال له اذهب إلى مكان الفلاني، ستجد جيش من الجنود ولهم قائد، اذهب إلى قائد هذا الجيش وقل له يخبرك سيدي وشيخي الشيخ عمر المحضار أن ترجع من حيث أتيت، أحسن لك لا تدخل تريم، تحذير، ارجع إلى بلدك مع الجيش. Kemudian Syekh Umar Muhtar mencium, ini tentara sudah berkumpul di Bajal Haban, pengen masuk ke kota Tarim. Kemudian Syekh Umar Muhtar mencium itu, dan ini segera masuk. Tentara-tentara itu, pasukan itu sudah siap. Beliau memanggil khadimnya, pembantunya dipanggil. Diminta, kamu wahai pembantuku keluar ke Bajal Haban, di sana kamu temui nanti pasukan-pasukan yang siap menggempur Tarim, ingin menguasai kota Tarim. Di situ nanti ada panglimanya pasukan. Kamu datang ke dia dan kasih tahu, lebih baik niat kamu untuk masuk ke Tarim nggak usah diteruskan. Lebih baik antum pulang saja, nggak usah masuk ke kota Tarim. Dengan ditakut-takuti sama pembantu tadi, pulang saja, nggak usah masuk ke kota Tarim. Kata Habib Umar bin Abdul Rahman As-Sigaf. ذهب الخادم إلى الجيش، يمشي وحده، خادم مسكين لا يملك سلاح ولا يملك شيء، فذهب إلى قائد الجيش أمير الجيش وقال له يا فلان الشيخ عمر بن الخطاب يحذرك من الدخول إلى تريم وأن تهجم على تريم، ويأمرك الآن بالرجوع إلى بلادك. فألقى الله سبحانه وتعالى الخوف في قلب هذا الرجل. كانوا يحترمون العلماء، يخافون من أهل البيت، يخافون، لأن العلماء كانوا زاهدين في الدنيا، لأن العلماء كانوا أهل قبول دعاهم مقبول، نور، هيبة، ليس كما وقتنا هذا. وقتنا هذا صار أهل العلم مبتذلين أو مبتذلون، ليس لهم هيبة، ليس لهم احترام مثل أول. لماذا؟ لأسباب كثيرة. أنا زمننا زمن فتنة، ولأن نحن نختلف عن المتقدمين كثير. المتقدمين كانوا زاهدين في الدنيا، كانوا صالحين، كانوا يحبون العبادة، كانوا مجاهدين لأنفسهم، كانوا يقومون الليل، كانوا يصومون النهار، فلذلك الله سبحانه وتعالى كساهم الهيبة والجلال. Kemudian pembantu tadi mengatakan, wahai antum qaidul jaish, gak usah meneruskan ke Tarim karena tuanku Imam Umar Al-Muhtar memperingatkan kepadamu, jangan sampai kamu masuk ke kota Tarim. Kemudian Allah menancapkan dalam hati pemimpin perang tersebut, panglima perang tersebut, rasa takut, kemudian tidak jadi untuk masuk ke kota Tarim. Karena memang kerajaan waktu itu, panglimanya pada waktu itu takut kepada para ulama. Karena ulama dulu, kata beliau, mereka orang yang zuhud, tidak suka kepada dunia. Doa mereka kabul, Allah menerima doa mereka.
wajah mereka bercahaya, mereka membawa ketakwaan. Tidak pada zaman seperti ini, zaman kita sekarang yang ulama ini dicoba dengan urusan dunia sehingga kewibawaan itu tidak ada. Dan mereka ulama dulu mereka bermujahadah, bersungguh-sungguh dalam ketaatannya, ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. ذهب الجيش ورجع الخادم إلى تريم، انتهى خلاص ما في حرب، كلمة واحدة تنهي الحرب. سبحان الله. لكن من نحن ندعو الله كل يوم يا رب يا رب كورونا كورونا، يزيد الكورونا. ها؟ ندعو الله يا رب غلاء ما في رزقي، يزيد الفقر. يا الله. ندعو الله بالفرج، ما في قبول. لماذا؟ قال سيدنا جعفر الصادق: لأنكم تدعون من لا تعرفون. نحن لا نعرف الله، فلما كنا لا نعرف الله لم يكن لنا قبول. يا إمام يا جعفر الصادق لماذا ندعو ولا يستجيب الله لنا؟ يا إمام يا جعفر الصادق لماذا ندعو ولا يستجيب الله لنا؟ قال رضي الله عنه: لأنكم تدعون من لا تعرفون. ما تحترم الله، ما توكل الله، ما تستحي من الله ثم تدعو الله، ما بيعطيك شيء أكيد، ما في قبول. Kemudian hanya dengan satu kalimat tadi, khadim tadi bilang kepada Qaidul Jaish, seketika Qaidul Jaish berpikir tidak jadi menyerang Tarim. Coba bayangkan, hanya dengan satu kalimat, maka Sayyidina Umar mundur menyudahi peperangan itu, memberhentikan pasukan itu untuk masuk ke kota Tarim. Hanya dengan satu kalimat. Tapi kita lihat dari kalimatnya siapa, ucapannya siapa? Ucapannya Syekh Omar Al-Mudhar. Tapi orang sekarang mereka banyak berucap, berdoa supaya corona ini berhenti, selesai, tapi semakin bertambah panjang corona ini. Mereka mengucapkan, mengeluh, ya Allah kenapa ini semakin mahal, kita fakir, gak punya rezeki. Setiap hari berdoa, semakin banyak berdoa, malah semakin mahal lagi harga ini. Kenapa? Mereka mengadu pada Sayyidina Ja'far As-Shadiq. Kenapa kita berdoa tapi tidak dikabulkan? Kata beliau, karena kalian meminta kepada zat yang kalian tidak mengenalnya. Problem kita sekarang ini, kita tidak mengenal pada Allah Subhanahu wa taala. المهم رجع الخادم الى سيدنا الشيخ عمر بن الخطاب، يسال سيدنا الشيخ: يا شيخ عمر ما شاء الله ذهب الجيش، خاف الجيش، الحمد لله. طيب يا سيدي أنت ماذا كنت تعمل لهم لو دخلوا تريم؟ إيش بتعمل؟ سؤال الخادم هذا فكر، إيش بتعمل؟ قال سيدنا الشيخ عمر بن الخطاب بحال شديد سبحان الله، قال: سأصيح عليهم صيحة مثل صيحة عاد وثمود، أقتلهم كلهم إن شاء الله. صيحة واحدة بس. لهم ما يشاءون عند ربهم، الأولياء والصالحين لهم ما يشاءون ولهم كرامات كثيرة. شوفوا كيف الأحوال والبركات. Kemudian khadim ini bingung, kembali kepada Syekh Umar Al-Mudhar dalam keadaan ragu, bingung, kemudian mengadu, "Hai Syekh Umar Al-Mudhar, saya cuma mengatakan seperti itu, menakut-nakuti mereka, kenapa mereka jadi takut? Yang ditakuti apa tentang antum?" Seperti itu. "Dan apa yang akan engkau lakukan kepada mereka? Kalau mereka tetap nekat untuk menyerang kami, apa yang engkau lakukan? Sampai mereka juga takut kepada kita." Kata Syekh Umar Al-Mudhar, "Kalau mereka tidak mengikuti apa kataku, maka saya akan berteriak dengan satu teriakan, yang dengan teriakan itu maka semua tentara itu akan dimatikan Allah seluruhnya, sebagaimana Allah mematikan kaum 'Ad dan kaum Tsamud. Mereka adalah para ulama yang ketika berkehendak maka Allah pun akan mengikuti kehendak mereka." Al-Imam Al-Haddad, فحاول هذا السلطان أن يدخل إلى تريم، يغزو تريم فلم يقدر. فلما توفي سيدنا الشيخ عمر المحضار حاول مرة ثانية في زمن سيدنا العيدروس الأكبر، لأن الذي خلف المحضار العيدروس، فلما حاول أن يدخل في زمن العيدروس لم يقدر. ثم قال له سيدنا العيدروس الأكبر: اسمع، أنت لن تستطيع الدخول تريم وأنا موجود، بعد أن أموت تستطيع أن تدخل. فكان هذا ما حصل رضي الله عنهم وأرضاهم. Kemudian setelah wafatnya Syekh Umar Al-Mudhar, kerajaan itu kembali lagi untuk menyerang. Yang menggantikan Syekh Umar Al-Mudhar Naqobah pada waktu itu, kepemimpinan para satya adalah Sayyidina Al-Idrus Al-Akbar, dan tidak mampu juga untuk mengalahkan Tarim, memasuki Tarim. Kemudian kata Sayyidina Al-Idrus, "Kamu dengarkan coba, kalian akan bisa masuki Tarim nanti setelah saya wafat, setelah Sayyidina Al-Idrus Al-Akbar wafat, baru kalian masuk ke Tarim." Dan ternyata benar,
Setelah dia terus wafat, kerajaan itu bisa menguasai Tarim. إذن ماذا نستفيد من هذا الكلام؟ تكلمنا على أشياء كثيرة، تكلمنا على الأمان، تكلمنا على الوقت، تكلمنا على هؤلاء الشيوخ. نستفيد من هذا أن الإنسان ينبغي أن يأخذ له نصيب من هذا الصلاح، أن يبحث عن هذا الصلاح وعن هذا السر. أولا بترك المعاصي، ألا يفعل معاصي. لا تجتمع ولاية مع معاصي، انسى، لا تحلم بولاية وأنت تفعل معاصي، والله لن تكون من الأولياء والصالحين وأنت تعمل معاصي. أول شرط ترك المعاصي. الكبائر ممنوع، توبة إذا كنت تعمل كبائر. الصغائر أقلع عنها، بعدين تبدأ تدخل في طريق الولاية، وبعدين يأتي بعد هذا السلوك والأخلاق والعبادة والتعليم، وهذا كل هذا مفتاحه العلم. إذا أنت تتعلم صحيح ستفهم أن هذا الطريق أولها القلاع عن المعاصي ثم الاهتمام بالطاعات والعبادات. Apa inti dari yang kita bicarakan tadi? Kita tadi membicarakan mengenai waktu, mengenai ketakwaan, ketaatan, mengenai keamanan, kesolehan. Inti dari sini, ambillah bagian kalian menjadi orang yang soleh untuk menjadi orang yang diceritakan tadi. Kalau tidak, segera carilah orang-orang yang soleh. Kalau tidak, tinggalkanlah maksiat-maksiat. Berusahalah kita untuk memperkuat ketakwaan, ketaatan kita. Dan jangan sampai kita berharap, kita bermimpi menjadi wali, mendapatkan maqamul wilayah, derajat kewalian, sedangkan kita punya maksiat. Tinggalkanlah maksiat. Tidak ada diangkat seorang wali sedangkan dia punya maksiat. نسأل الله تعالى أن يتوب علينا وعليكم توبة نصوحة، أن يبدل سيئاتنا إلى حسنات ويغفر لنا جميع الزلات، وأن يحفظ الحبايب أصحاب المعهد، يعطيهم الصحة والعافية وطول العمر، وأن يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، ويفقهنا وإياكم في الدين، ويجعلنا وإياكم من عباد الله الصالحين. اللهم أصلحنا بما أصلحت به عبادك الصالحين، اللهم أصلحنا بما أصلحت به عبادك الصالحين، اللهم أصلحنا بما أصلحت به عبادك الصالحين. آمين اللهم آمين. والعفو منكم، الحمد لله رب العالمين.